Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepatkan ieu di kelompok hiji kelas 10 DPIB SMK Negeri 7 Garut. Tepangkeun wasta abdi Randy Mestian Setiawan. Abdi Awi Muhammad Surya. Abdi Muhammad Iqbal. Abdi Azna Yolanda. Abdi Yoga Naboy Agustin. Abdi Raja Barat Ramdhani Sujudan Nuryadin. Abdi Raihan Ferdiansah. Nah, ieu sing kuring sareng rerencangan atas dugi ka payun kantor desa Sanding bade ngawancara kepala desa mengenangkan asal usul sareng sejarah tempat di desa Sanding. Bismillahirrahmanirrahim. Tepangkeun abdi wasta Randy Mestian Setiawan di kelas 10 DPIB SMK 7 Garut. Menawi nami Bapak, Pak. Nami abdi kaleresan Heri Supriyadi. Tempat tanggal lahir kaping 2 Februari tahun 1958. Kaleresan di dieu di Garut gitu. Janten Bapak asli Garutnya. Asli Sanding itu males Pak. Hari abdi memang kelahiran asli Sanding. Sekolah SD di Sanding, SMP tahun 70 hiji, dugikeun ke tahun 74 di Malangbong. Kapungkur kaleresan nama ayah hiji SMP PGRI Malangbong. Anu tempatna di alun-alun nalih terus ka Polih Gudang gitu. Kaleresan waktu SMA abdi ngalih di Kuningan. Dugi ka 77 kaleresan kapungkurna ti 77 dugikeun ka tahun 82 kaleresan abdi kuliah di UPI. Mohon dan basic abdi sami di dunia pendidikan. Tahun 82 terus lulus di UPI gitu. Mohon. Upami kapungkur mah ikip pengantin acan aya UPI ya mohon. Panganten langsung kana pertanyaan itu. Mangga mohon. Upami kan nami desa jatuhnya desa Sanding. Mohon. Nah, sih biasa disebat Sanding gitu. Upami anu secara jelas nyayinya Sanding memang di dieu berkitar berarti di tahun abad ke-19-an lah. Anu ngawitan desa Sanding dikepalai oleh seorang kepala desa ari saut nama anu asalna ti daerah Malangpung gitunya, termasukna adalah Lurah Dongkol gitunya. Nganduka upami kawit nama Sanding disebatkeun Sanding dah dan memang di dia aya karuhun anu katelahna Jaya Sumanding gitunya. Mung dupi sagala rupina abdi kirang terang Pak perkawis eta nama dugikeun ka di dia tiasa Sanding. Memang Sanding termasukna hiji perkampungan anu kasebatna tos tua lah dibandingkan sareng desa-desa nu sanes gitu. Da termasuk abdi ge penganten di Sanding di dieu kepala desa tos dugikeun ka 18 manten abdi. Terus lama pisan ya Pak aya desa Sanding teh. Lami nya sekitar tahun 1900 sekian lah. Mohon atanapi 1890 sekianan di abad ke-18 19. Ternyata lanjutin pertanyaan kedua. Mohon. Kan pasti di setiap desa-desa teh aya gitu adat atau tradisi gitu. Upami tradisi desa Sanding teh naonnya Pak? Kaleresan di desa Sanding aya hiji kesenian anu unik anu henteu digaduhan kuno desa sanes gitunya. Rehna Sanding ngagaduhan hiji kesenian anu teu aya di Kabupaten Sanes di daerah sanes anu disebutkeun kesenian bahadreng, dog-dog panjang gitunya. Bahadreng itu asal kata daripada badeng, ari hartosna musyawarah gitu ya. Di mana para pendatangnya adalah Aki Arfai Nursaen anu disebutkan Lurah Acok. Dia itu berkisar abad ke-18 datang ke Sanding mengajarkan agama Islam.
melalui tradisionalnya itu adalah melalui seni bahadreng gitu ya. Yang mana beliau itu berasal dari daerah Banten. Eta kesenian bahadreng sehingga alhamdulillah dugikeun ka ayeuna bahwa Desa Sanding kesenian bahadreng ku abdi tos diusahakeun sampai atos ngagaduhan secara akte notaris kesenian badeng asalna ti Desa Sanding itu SK-na tos kaluar ti Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Pusat Jakarta ya. Pertanyaan di 5 atas tersebut. Nah. Ini di pengaturan nanti. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan Mas Tabi Abdi Muhammad Surya, Abdi di kelas 10 DPIB. Abdi badai Tumaros Bapak panu baheula nate di dieu teh saurna teh Sanding sareng Giri Makmur teh eta. Bersatu itu nyaman. Nah, ayeuna jadi bisa Nya upami memang kawitna Desa Sanding sareng Giri Makmur adalah ngahiji kumargi pendudukna tos seueur sareng luas wilayahna terlalu udah luas gitu nya. Sehingga terjadi pemekaran pada tahun 2012 gitu nya. Eta mah memang situasi dan kondisi memang daerahnya sudah terlalu luas dan penduduknya sudah terlalu banyak wenten. Itu mah program pemerintah karena memang di desa-desa anu sanes ge ayeuna mungkin terjadi 8 desa atau yang akan dimekarkan menjadi 2 desa di Kecamatan Malangbong itu. Di seera anu 24 tamih 8 murati jantan 32 ke desa angganan Kecamatan Malangbong teh gitu. Desa-desa anu desa anyar gitu. Kalresan ieu panginten desa induk, Desa Sanding tibaliknya. Ai kampung Sandingna aya di Giri Makmur, ari desana aya di dieu gitu. di makam anu di dinya teh di tahun sabaraha Pak? Anu di mana? Eta. Mbah Sakti Barang. Kalresan Mbah Sakti Barang hidup di antara abad ke-16-an. Beliau itu memang seorang tokoh penyebar agama Islam, diantaranya termasuknya murid lah. Mungkin dia itu hampir sama dengan keadaan Wali Songo gitu ya. Terutama dia itu tidak menutup kemungkinan adalah muridnya daripada Syekh Syarif Hidayatullah atau Sunan Gunung Jati gitu ya. Dia itu waktu kecilnya bernama Artakara. Sesudah besarnya dia sesudah menjadi muridnya Syekh Syarif, dia itu namanya itu jadi Syekh Zainullah gitu. Itu di abad ke-16-an lah. Jadi dibandingkan dengan Lurah Acok penyebar agama Islam jauh lebih dini gitu ya, lebih duluan Mbah Eyang Sakti Barang gitu. Sakit wae nanti abdi mah. Ayeuna bade gantos. Mangga. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Kan nami Abdi Raihan. Mohon. Ya sami sareng rencana abdi di kelas DPIB. Terus wae kena pertanyaan apa itu? Mangga. Ngelajunkeun anu tadi anu sejarah makam Sakti Barang. Mohon. Aya sejarahna di teu nah tiasa dinamian Sakti Barang. Ari Sakti Barang teh kalau menurut prediksi para cendekiawan dan berdasarkan hasil penelitian yang ilmiah gitu ya, memang Sakti Barang itu suatu gelar keahlian beliau karena beliau itu pada masa jayanya itu dia itu ahli di dalam membuat suatu barang gitu. Jadi dia itu ahli di dalam mengukir-ngukir model barang itu semacam alat-alat model daripada golok, keris gitu ya. Barang itu dia itu orang ahli di dalam, kalau istilah orang tua mah dia itu ahli di dalam, kalau dulu mah pandai gitu.
pandai lah. Kalau sekarang itu orang-orang pandai itu memang adanya di daerah Campaka gitu ya. Tradisinya itu gitu ya. Jadi makanya dia itu orang sakti barang itu, dia itu ahli di dalam membuat suatu barang gitu. Nama aslinya itu Syekh Jainullah gitu. Syekh Jainullah. Ya. Namina Syekh Jainullah Pak. Syekh Jainullah teh kan desa Sanding paminten biasa berdiri nyalira. Itu biasa. Sahawanya anu ngadirikeun desa Sanding kapungkur atau nepi leluhur-leluhurna. Jantan abdi nyalira kirang begitu faos. Margi di dia belum ada suatu penelitian secara ilmiah gitu Pak ya. Hanya mungkin Syekh Jainullah itu dia itu seorang pendatang yang bekerja sama dengan penduduk setempat gitu ya. Memang konon Sanding itu sudah termasuk desa yang tua gitu ya. Udah berdiri pada abad ke-16 gitu Pak, termasuk Syekh Jainullah. Mungkin dengan tokoh-tokoh Sanding yang lainnya gitu ya. Hanya sampai saat ini juga, sampai sekarang saya sendiri juga 3 tahun. Hanya yang tahunya saya itu hanya sampai Jaya Sumanding gitu. Sanding teh kan tos lami atas bertahun Ya sekitar 400 tahun yang belakang gitu ya. Ya. Kami ayeuna mah kan tos maju Sanding teh tos canggih. Kami kapungkur Sanding teh sapertos kumaha Pak. Mungkin bahayanya kalau kita berbicara pas Ramadan dulu gitu ya. Memang hampir semua daerah juga memang ketinggalan, jangankan Sanding yang jauh dari keramaian kota gitu Pak ya. Karena Sanding itu, kenapa Sanding bisa maju, karena penduduk Sanding itu kebanyakan adalah urban gitu Pak ya. Sehingga di dalam membuka mata pencahariannya itu dia itu urbanisasi ke kota gitu, sehingga budaya-budaya yang ada di kota diterapkan yang ada di desa gitu. Sehingga kelihatan Sanding adalah secara kasat mata di luar itu adalah mewah gitu. Kalau dilihat dari segi bangunan-bangunan fisiknya dibandingkan dengan desa-desa yang lain gitu. Terus kan tadi teh adat istiadat badreng. Kami mamen khas anu ke desa Sanding aya kana pintu. Upami makanan khas desa Sanding itu rasanya tidak ada yang mencolok Pak, begitu-begitu aja. Karena makanan yang ada di desa Sanding, keluaran khas desa Sanding itu hampir ada di daerah yang lain, tidak ada yang mencolok gitu Pak. Sama saja dengan orang lain gitu. Sama saja. Atas pengen ti Mangga itu dilanjutkan ku rencana kita. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun di Raja Barat di Marambong. Raja Barat. Di dia bibeda tumaros perkawis bapak tos sabaralami ngajabat dan kepala desa. Nama enggal kena abdi jantan kepala desa di Sanding nomor 3 tahun gitu nya. Tasan rami nomor 3 tahun. Abdi kalasan ngapungkurna basic di pendidikan kantos, jantan guru kantos gitu nya, di kantor kantos. Kalasan abdi pensiun di tahun 2018. Tempat tugas abdi adalah di Majalengka gitu lami di tahun 85 juga tahun 2018. Kalasan abdi jantan kepala desa di Sanding di tahun 2019 tuh gitu lain. Tur nuhun Pak Tiabi. Langsung. Kami abdi biasa harus di Mangga. Karena
kan tadi teh perkawis kepala desa Mohon. kami di desa Sanding nembe aya sabaraha hiji kepala desa anu kapungkur Pak. Abdi teh ka 18 mentelepat mah. Itu abdi karasan abdi anu nah eta di kawitan kepala desa ngawitan dugikeun ka ayeuna termasuk di selang-selang ku para PJS abdi termasuk orang yang ke-19 gitu. 19. Terus kan tadi Bapak di Majalengka Heeh. pernah kita itu Pak pernah jantan kepala desa di desa-desa lain atau napi acan? Teh acan. Margi jabatan kepala desa itu adalah tidak boleh lebih daripada 3 periode walaupun di mana aja gitu. Sehingga upami abdi tos mencapai 2 atau napi 3 periode sok sana di kepala desana mencalonkan di desa Sones ke tos teh tiasa gitu panten. Janten teh acan kantos. Janten kepala desa teh acan. Atas repaitan Mangga. Ami-sami. dilanjutkan ke urusan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepankeun nami abdi Adina Yolanda kelas 10 DPIB di SMK Garut. Abdi di dieu bade naros. Di dieu kan aya seni badeng. Tah seni badeng teh alatna naon wae sareng dipaenkeun usaha. Eta teh stenina teh terdiri daripada dog-dog panjang 2. Anu yang mempunyai ciri khasnya itu yang paling itu adalah angklung gitu. Dipaenkeunana terdiri dari perangkatnya itu sampai 12 sampai 14 orang gitu. Terus upami seni badeng teh dipaenkeunna setiap aya acara naon wae. Kaleresan margi waktos kadang-kadang gitu nya seni badeng itu dipergunakan untuk sesuatu yang sifatnya sakral gitu ya. Modal kamari alhamdulillah waktos peresmian jalan kereta api stasiun kereta api waktos dongkapna Pak Menteri idenya di Garut. Kaleresan yang menyambutnya itu adalah seni badeng di dia di Sanding ke Garut gitu nya. Di dalam rangka peresmian kereta api stasiun kereta api Garut. Terus nanti kamari di terjadi waktu peresmian jembatan Siloa gitunya Bunisari. Waktu kadongkapan Bapak Bupati Rudi Gunawan gitunya. Itu alhamdulillah disambut ku seni badeng oge gitunya. Mohon. Atas sakitu Mohon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pangkeun wasta abdi Muhammad Iqbal di kelas 10 DPB. Abdi bade tumaros. Maka Upamikan tadi naras teh seni badeng. Seni badeng. Upami kostumna sapertos kumaha? upami kalasan ndak upami ciri khas kostum disesuaikan karena ini adalah kesenian tradisi yang sifatnya itu zaman dulu kala gitu sehingga gaya yang dipakai juga aki-aki gitu ya paling pakai ikat pakai baju hitam-hitam gitu ya jadi gaya yang dipakai itu untuk laki-laki itu gaya-gaya Jawara Sunda gitu kostum yang dipakainya itu gitu. Jadi tidak ada ciri khas harus pakai baju gini tidak ada disesuaikan itu sifatnya kalau yang namanya seragam kondisional lah gitu. Kan ayeuna teh bulan suci Ramadan kebiasaan di Sanding kami bulan suci Ramadan teh Sebetulnya kalau yang namanya kebiasaan di Sanding di dalam bulan suci Ramadan itu ada sama saja dengan daerah lain gitu. Hanya kalau di kampung tidak terlalu seperti kayak di kota.
jadi ngabuburit atau bagaimana gitu. Di sini biasa-biasa aja gitu. Jadi sehingga antara bulan puasa dan tidaknya itu tidak terlalu terasa gitu ya. Seperti sekarang ini kan gini-gini aja gitu. Tidak ada yang menonjol gitu perubahannya. Das kami bulan Agustus kan 17 Agustusan melakukan kegiatan apa? Perayaan gitu. Kalau 17 Agustus itu biasanya itu bagaimana situasi sih? Kalau memang sebelum-sebelumnya pandemi COVID-19 mungkin dari sini itu juga adakan pesta Kemalangbong gitu ya. Tapi karena kemarin menyesuaikan dengan COVID sehingga dirayakan biasa-biasa aja gitu. Tidak ada pesta-pesta yang begitu menarik masa gitu. Terus panten tiarna cekap sakitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami abdi Yogana Boy Agustin sakola di SMK di Garut kelas 10 DPIB. Pami di Desa Sanding teh aya nami-nami kampung. Aya. Das naon we? Kaleresan nami-nami kampung di Sanding tos seueur anu dirobi. Kaleresan abdi ge alhamdulillah salaresna kajantenan abdi waktos nuju kuliah tahun 82, abdi tahun 83. Kaleresan kan di dia abdi ngadirikeun suatu nama grup sepak bola anu namina Anhu. Anhu itu saya itu tidak waktu itu tahun 83 nya kan ari kapungkur mah taraweh teh sok saresedekan tara harusu modal ayeuna gitu nya hareureuy gitu. Pan ari kapungkur mah ari pamit taraweh teh sok radhiyallahu anhu salimole eta kitu nya. Sehingga Anhu di sana itu Utsman bin Affan, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu gitu nya. Sehingga abdi terinspirasi daripada itu 8 tilu itu abdi ngadirikeun grup anu namina abdi nyalira adalah Anhu ya. Tanpa ada singkatan apapun itu adalah asli saya yang mendirikannya itu grup main bola abdi adalah grup Anhu gitu. Sehingga orang menganalogikan nama Anhu itu anak harapan utama gitu kan hanya waktu itu di abdi aya namanya Haji Umar budakna jadi anak Haji Umar cenanya padahal abdi teu aya kadinya abdi jelas Anhu itu artinya berkah lah keberkahan gitu nya radhiyallahu anhu. Alhamdulillah tahun 83 abdi ngadirikeun dugikeun ka ayeuna abdi 85 dinas ka Majalengka Anhu eta janten nami kampung. Bahkan KTP abdi ge ayeuna kampungna kampung Anhu Jadi abdi nyiptakeun eta mah Anhu teh nya ka ayeuna janten kampung Anhu teh abdi penciptana eta abdi tahun 83. Ayeuna mah tos janten KTP ge tos kampung Anhu gitu nya. Seueur anu namina bahkan di dieu teh tos wah tos seueur ka waktu abdi mah namina bagogog ayeuna janten Sirna Rahayu. Iyo Jarian jantan Sirna Ayu Astana Haur jantan seueur garantos kitanya seueur namina hanya itu tergantung namina itu kepada orang yang menciptanya. Kebetulan abdi nyalira gitu pami Anhu mah abdi nyalira gitu. Perbedaan sanding ayeuna sareng sanding baheula itu apa? Iya. Upami sanding baheula mah memang sanding kekuatan itu memang di sini itu mempunyai ciri khas dalam segi gotong royongnya kuat. Tapi alhamdulillah dugikeun ka ayeuna ge sanding mempunyai sifat khas gotong royongna sama-sama kuat gitu. Hanya bedanya itu yang namanya manusia itu disesuaikan dengan peradaban ya.
Yang namanya modern itu sesuai dengan keadaan zaman. Bukan nganggo baheula acuk model baheula terapkeun ayeuna damal modern. Jadi kumaha usumna itu katakan modern gitu nya zaman baheula mah wah teu tegaragah model kieu. Kabungkur mah abdi ge waktu SMP ge nyeker keneh ka Malangbong teh dia teh tahun 70-an mah teh sana sepatu. Ayeuna mah kantos garaya gitu nya. Hanya kalau kita diterapkan model dulu dengan sekarang itu tidak akan tepat karena itu mah bapak mah ada baheula di zaman balik kayak gitu sekarang. Hanya minimalnya saya mengharapkan kepada adik-adik gitu ya. Yang namanya pendidikan itu adalah penting. Pendidikan itu adalah invest masa depan. Tidak terasa gitu ya manfaatnya untuk sekian, tapi untuk kedepannya. Da baheula masahan jaga masahan terang atau mungkin RTG kudu tamatan SLTA. Ayeuna mah moal karaos. Hanya yang namanya pendidikan adalah penting. Sok sing laras sekolah gitu ya. Dari ayeuna mah zaman S1 geus ka ditu ka dieu S2 teh ka ditu ka dieu ayeuna mah S3 doktor ayeuna mah minimalnya ulah sampai nala aja jengkali urang ada ijazahna tos lebar maka mana wae ge gampang afala tatakilun afala yazakun utul ilmu darajah diangkat jalma malin ku tanagana ku ilmuna ilmu nu mahal mah hirup mah tenaga mah murah mengenalnya adik-adik gitunya semuanya mari sok sing laras sekolah ulah dugikeun ka dieu teras majang pendidikan itu adalah penting buat kita ari geus pinter mereka mana bae gekeun bae lah atas kita ya Pak Abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.